Kɛl la nhiamdun yɛ Lɔw Nuäär diaal ɛ kuɛ ka̱n ni kä nɛy ti la cual kɛ ji̱ Akoba. A wäni kä Laŋkɛn. Ɛŋa go̱o̱r yɛn ɛmɔ Lɔw mi dee kueny yɛ mi dee a governor? Lɔw Nuäär ɛ wut Lɔw kä mɛn diɛn ɔ go̱o̱r yɛn ɛmɔ mi ciɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ dee kueny yɛ mɔ a wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit mi kula Nuäär kä kula Lɔa kɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣöö ci Salva jɛ lo̱k. Ɛ bɛ wut Jäŋä bɛ jɛ nööŋ. Ci Salva jɛ lar cän wut Jäŋä bi nööŋ. Cä di nɛy nööŋ cäŋ ɛ dan cä dho̱l ɛmɛ nyɔk ɛ naŋ. Ɛn tämɛ bä Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ bä jɛ nööŋ. Nuääri Lɔɔkä aŋa go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Mi ruac yɛn a tämɛ pɛny kä social media, majority of you ɛ Nuäär ɛn diɛn go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Nuäär ɛ bia nhɔk kɛ lɔcdun kɛɛliw ɔ kɛ ca̱run kɛɛliw kɛ tiecdun kɛɛliw. Ro̱l Lɔɔkä mandan kɛɛliw kiɛ ro̱l Jɔŋley kɛɛliw aŋa go̱o̱r yɛn ɛmɔ Lɔw? Ɛ pɛy ber mi tëëdi ca lät kä kɔn a wut Jäŋä mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä wee ca gaat Nuääri cɛ kɛ nööŋ kä Greater Upper Nile. I̱ ben do̱o̱k ti̱i̱ kɛ thok jacä kɛ jɛn wut Nuäär kä nɛmɔ. Ɛ Kɔaŋ Cuɔl Raley kä Upper Nile. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ kä ŋa̱t kä Jɔŋley. Ɛ Riek Bim kä Unity State. Cäŋ ti̱i̱ kɛ thok jacä kɛ kɛ diri kɛ ŋa̱c ɛ wä nɛy tɔ̱ kɛ gaat Nuääri kä Greater Upper Nile. Lɔw Nuäär ɛŋa go̱o̱r yɛn ɛmɔ? Ɛŋa go̱o̱r yɛn ɛmɔ Lɔw Nuäär mi ciɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ mi ca nöŋ yɛ? Ti yɛn kɛ differences yɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ ca nöŋ la wä Nuäärä. Kɛ wä go̱o̱r kɔn ɛ kɔn Nuääri ɛ ŋak ya i̱ kɔn Nuääri kɛ wä la kɔn a lar ta̱w tɛn i̱ la jalat Lɔw ti a thi̱n ɛ wanɛ mɔ. Ciɛ Lɔw a miakä, Lɔw a miakä kɛn ɛna la wee Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl, yes, Nuäär ɛ kɛl. Jɛn ca nööŋ ɔ ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ. Ɛŋu ci Nuäär la kɛl ɔ? Kɛ ɣöö mi ca nööŋ ni wut Jäŋä tämɛ deri wiee deri ŋuäni a wiee a wiee kɛ ji̱ mi rɛy thɔrbiɛl kä Canada. Gatluak Rɛ̈t. Deri wiee mi ca nööŋ ni wut Jäŋä tämɛ deri wiee kɛ wiee mi a Salva Kiir Mayardit deri ɛ la̱t ti ŋuan ni rɛy thɔrbiɛl a ti thi̱n kä Canada mɔ. Mi kuël a tɔ̱ɔ̱c thi̱n kiɛ kuël a ti̱i̱t ca luɔt a ŋäc. Deri a wiee ya a bi ŋuan ni wiee gɔak kɛnɛ wiee luɔ̱ny. A tämɛ ca wut Nuäärä mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ ca jɛ nööŋ, ca nööŋ yɛ. Ŋot ɛ wiee i̱. Ŋot ɛ wiee i̱. Thilɛ wut Nuäärä mi go̱o̱ri kɛ ji̱n i̱ Nuäärä yɛ kɛl. Ɛ Nuäärä kɛl ɛn diɛn you are looking for ya Gatluak Rɛ̈t. Ɛ what kind of kɛl you talking about? Tëëkɛ Nuääri ti bi tekä rɔɔdiɛn without Ja̱a̱ŋ. Kɛ tëëkɛ Ja̱a̱ŋ ti bi tekä rɔɔdiɛn without Nuääri. Favor ɛmɛ ni ɛ Riɛk Macar cä mi lät kä kɔn. Ni mëë ku South Sudan ni mëë kuɛ cop favor ɛmɛ ci Riɛk Macar ɛ lät kä kɔn. Gatluak Rɛ̈t. Ti kɔn kɛ political party ni ti different kä South Sudan. Yes. But interest dun yɛn wut Nuäärä nɔmɔ lɛ ni ɛ kä party dun nɔmɔ. Ɛ SSOA, ɛ SPLM, ɛ PPO lɛ ni ɛ. Kiɛ go̱o̱r yɛn ɛ pay ɛ wä kä wi̱i̱ kɔn diaal a tɔ̱ ma ŋuan kɔn thi̱n kɔn Nuäärä tɔ̱ bakä ruac ɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Who that what you are looking for? Mi lɛl yɛl a tuɔɔp ɛ tämɛ yɛl Lɔw Nuäärä lo̱k yɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ. Ram mi dee nööŋ ɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ŋa kä party dɛ. Kuɛ cä raan dee wä kuany kä party Riɛk Macar. Bɛ raan yi kuany kä leading kä, I mean, kä ruling party. Bɛ yi kuany thi̱n bɛ naŋ ala wut Nuäärä. Cɛ Kɔaŋ nööŋ ala wut Nuäärä kä Upper Nile. Cɛ Riɛk nööŋ ala wut Nuäärä kä Jɔŋley. Cɛ Riek Bim nööŋ ala wut Nuäärä kä Unity State. What we looking for? Ɛn ɛmɛ kɛn ce̱tkɛ Riet Lul, Riet Marom Luk Jɔ̱ɔ̱r. Ɛ lar ɛ kä Nairobi. Nuääri ɛŋu go̱o̱l yɛ lun ɛmɔ? Lo̱k yɛn thäl, lo̱k yɛn wut mi la cɔal kɛ Gäräŋ. Lo̱k yɛn Riɛk Macar. Lo̱k yɛn Lɛ Makɔl. Lo̱k yɛn wut mi la cɔal kɛ Puɔ̱nydɛ kɛn Luk Yuak. Ɛŋa go̱o̱l yɛ lun ɛmɔ? Ɛŋa go̱o̱r yɛn ɛmɔ rɛy Lɔɔkä Gatluak Rɛ̈t? Ɛŋa go̱o̱r ɛmɔ? Ku I have no idea ram ɛ go̱o̱r. Ku ɣän mɛ cä wä di̱l ɛ ji̱ guic ɔ. Kä jɛ party du for all, I don't know. Mɛ la party du kä political party. Ɛ cɛ la wä jɔɔc bä cɛ rɛ mi nhɔk ni ɛ Riɛk Macar tekɛ thiec inɛ. Kä mɛ la wi̱i̱ Nuäärä kɛl i̱ cɛ lia̱a̱ Riɛk Macar go̱o̱r kä cä ŋa̱ da̱a̱ ram ji̱ kɛ rɔɔc. Lo̱k Riɛk Macar la wä deri ɛ näk. Ɛ ci mi la cɔal kɛ Upper Nile ci jɛ create. Ci rɔ muɔ̱cni kɛ mi la cɔal kɛ Africa Press. Ɛŋu go̱o̱r mɔ kiɛ ci yɔ̱ŋ ɛn Gatluak? 'Cause the way I look at you, ciɛ ji̱ normal. Ram mɔ go̱o̱ri ŋa? Ram mɔ go̱o̱ri ŋa? Ɛŋa go̱o̱ri mɔ kä gaat Nuääri? Ɛ ji̱n. Ɛŋa go̱o̱ri mɔ? Kɛ wä favor ɛmɛ mɛ ca lät kä kɔn ɛ wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ yɛn Nuääri. Mi wä yɛn ɛ wä misuse, ɛ bia wä misuse. Ɛ bia misuse ɛ puc, ɛ puc, ɛ puc, ɛ puc. Gar kä thilɛ mi gɔaa mi bärɛ la nyɔk ɛ jiäk rɛy tɛɛkädan. Raan thäŋ lo̱k yɛ physically ɛn wut Nuäärä nɔmɔ ɛ kä ca nööŋ ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Love it because ɛ wut Nuäärä ɛ ciek Nuäärä. Ɛ jɛ the Greater Upper Nile go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn ruac kɔn Nuäärä ma ŋuan kɔn thi̱n. Tëë ku kɔn la kɛ lem ɛ dan ɛ wä Riɛk Macar duŋ ci kɛ lem ni kɛn wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Unity State Jɔŋley kɛnɛ Upper Nile duŋ ci kɛ lem ni kɛ. During the war derɛ gɔaa cäŋ ba wec kɛl ɛ bä naŋ kä ji̱ kɛ wä kɛ kɛn wi̱i̱ tin kua South Sudan la ja̱ kuɛlɛ te tɛɛkɛ today. Galuk Rɛk. Galuk Rɛk ɛŋa go̱o̱r ɛmɔ. Kuɛ ji̱ riɛr na ci rik ɛ jak kɔn ji̱ niɛn kɛ wi̱i̱ ɔ. I̱ lo̱k i̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ derɛ wä lan ɛ lat Nuäärä wal derɛ lan ɛ lat kumɛ. Kuaŋ cuɔr a lɛɛt derɛ wä lan ɛ lat Nuäärä kiɛ derɛ wä lan ɛ lat kumɛ. But banɛ ŋi̱i̱c ni jɛ wä Nuäärä. Mɛn bɛ nööŋ kɛ duŋ Nuäärä yɔ bɛ la different than duŋ kumɛ. Riɛk bi mi nɔnɔ bä bɛ lan ni lat kumɛ. Bɛ guɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t kumɛ. Ma bɛ wä lɛl ala duŋ Nuäärä yɔ ɛ different than lat kumɛ mɛn ca kuany kɛ jɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. Garɛ ŋa go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Tëë ram mi banɛ nhɔk ɛ wɛy kɔn diaal a bɛ path ɛ tɛc a bɛ path ɛ tɛc. I don't think so. Thilɛ jɛ. Lakin kɛ ciöt mi cual kɛ Nuäär ca nööŋ a Riɛk Bim ala Nuäär. Ca Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ nööŋ ala Nuäär. Ca Kɔaŋ Cuɔr a Lɛy nööŋ ala Nuäär. Yɛ lac kä nyan niŋ yɛn yäär nyɛ wäär ban jal pay gɔ. Ɛŋu go̱o̱r liɛl an ɛmɔ? Ɛŋu go̱o̱r liɛl an ɛmɔ Galuk Rɛk? Ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛmɔ? Mi ca dee lät kä ji̱ ɛ wut Nuäärä, wut Nuäärä mi cual kɛ Riɛk Macar kɛn ɛ lät kä kɔn. Cɛ tɛ̈t da̱r ruac kɛn Makal kɛ 8 years. Kɛ Makal ëë käp yɛn ɛ yɛn Nuäärä kärɔɔdun. Cɛ ruac kɛ cɛ wut Nuäärä go̱r. A duŋ ka̱n ɛ yɛn bä ŋot ɛ ben ɛ wut tɛt kä bä. Kɛ ɣöö ci wut Nuäärä, ci wut mi la cual kɛ Riɛk Macar, cɛ wut Nuäärä go̱r kɛ Makal ɛmɔ derɛ ruec thi̱n. Cɛ wut Nuäärä go̱r derɛ ruec kɛn dhɔr la cual kɛ Jɔŋley ɛ guic ɛmɔ Galuk Rɛk. Ci Riɛk Macar wut Nuäärä go̱r dhɔr la cual kɛ Bentiu, cɛ wut Nuäärä go̱r thi̱n. Kɛ ma tɔ lɔɔc dɔmɔ ma ŋäc jɛ nɔ. Päth governor kä Makal derɛ a wut Nuäärä. Mëë ca kä Makali, Makali bi governor ɛ kuany derɛ a wut Nuäärä. Second governor derɛ a wut Nuäärä. Third governor derɛ a wut Nuäärä. Kɛ ɣöö ŋäcɛ gaat tëë ci li̱w kä Makal. Gaat tëë li̱w kä Makal kɛ 2014 kɛ gaat Nuäärä ti jiɛn kä Jikäny. Kɛ gaat Jikäny, gaat jakɛn gaat jiök kɛ kɛn ɛ ci thuk. Therefore the beneficiary of the Makal governorship, it should be Nuer, could be Nuer. But tëë ma ca Nuer go̱r. A wä guic jɛn kɔn cärɛ mi kɛn kɔn li̱w kɛ kɔn a jɛn kɛ kɔn ɣali. Kɛ wä ci Riɛk Macar a go̱r wä nɛ derɛ raan kuany. Mi bi ɛ kulɛ wä mi bi la kuäär kɛ go̱r ni wä jɛn bi a kuäär kä ruaadɛ mɔ. Cɛ go̱r bɛ rat dädiɛn go̱r wä Riɛk Macar ba ŋa̱cni jɛ jur. A wä bɛ la te kuäär mi kä Makal ba la wä kam 2% kä oil lɔ tɔ. Lo̱k Riɛk Macar ɛ kɛ lo̱k mi jiɛk. Lo̱k Riɛk Macar nen wut kɛ Nuäärä ba governor. Kɛ ɣöö ŋɛc jɛ governor ɛmɔ bɛ tëëdi bɛ wä lat i̱ yɔ ti bi wä tɛ̈ again mi dɔ̱ŋ ba la wä ŋi̱c ni jɛ ɛ jur diaal bi lac kɛ nyan ni yɛn yäär nyɛ wäär ban jal pay dhɔk Galuk Rɛk ɛŋu go̱o̱r ɛmɔ? Mɛn go̱o̱r yɛ ŋu? Oh, my message to you Galuk Rɛk ɛ guiɛ ti ce̱tkɛ jak kɔk cɛ nɛ ŋɔŋ. Kɛ ɣöö thil i̱ party. Ɣän wut ɛmɛ mëë däk kɛn Jinub Sudan ta̱a̱ kɛ party bi la cɔal kɛ IO. Cɛ ŋee cä tëëmi cä bɛ lo̱k kä IO cä wä kä founder father of the Sudan People Liberation Movement Party, led by the President kä Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit. Right now ta̱a̱ kɛ thaay. Ɛ ɣän member kä SPLM party. Ci ɣän raan IO anymore. I have to support SPLM party kɛ lɔcdä kɛɛliw kɛ ca̱rä kɛɛliw kɛ ɣöö cä wä thi̱n ce̱tkɛ mëë kua IO support kɛ lɔcdä kɛɛliw mëëdan. Mëë ka̱n lɔcdä jaap bɛ ben jiääk a kuäärä kua̱l a guɔ̱ɔ̱r kɛ 30 years in my life. Ci ɣän a thil kui̱c ɣän ci bi rɔɔn mi ci riɛk tuɔɔk. Ce̱tkɛ mɔ ci wut dee thil kui̱c ɔ. Wut mi thil kui̱c cärɛ kɛ wut mi ca liɛl ɛ cuɔt juac ce̱tkɛ nya to̱o̱ny jɛ lac kä nyan dee nyin yäär jɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Wut mi thil kui̱c rɛy riɛk kä mi ci riɛk mi ca tuɔɔk mi ci riɛk tuɔɔk. Wut ɛ la thil kui̱c ɔ. Cä ta̱a̱dɛ kɛ nya to̱o̱ny mɛ ca liɛl ɛ cuɔt juac. I̱ nya to̱o̱ny riɛkni riɛkni ca liɛl ɛ cuɔt juac yo. Jäli kɛ wi̱c kak kä da̱a̱ kä ma kuecda. Weri kä ti̱i̱ lul bi rɔɔdu nyɔk kɛ ben kä jɔk gir. Wi̱i̱ dhɔr ciɛ yɔɔk dhɔr amanda. Wi̱i̱ kä bil ciɛ piny yɛn wi̱i̱ kä bil ciɛ mandiw. Ɛ jɛn diɛw ɛ diɛw bol wi̱i̱ dhɔr nyaŋuaŋ. Nyaŋuaŋ ɛ nyaŋuaŋ bol. Canɛ kɛ nyar pan ma kuɛ lunyi kɛ giɛɛr yɔɔk bi ret kɛ dhɔr ciɛ mut. Mut dee jɛn mut bol. Nyɔk gɛ rɔk kɛ yiɛn a rɔk rɔk. Wi̱i̱ dhɔr ciɛŋ kam. Kam bɛ jɛn kam bol. Nyin yär nyɛ wäär ba jal pay dhɔr. Galuk Rɛk ɛŋa go̱o̱r mɔ? Ɛŋa go̱o̱r mɔ? Ram la thil kui̱ rɛy tëëkä dee cä ta̱a̱dɛ kɛ nya to̱o̱ny mi ci nɛ liɛl ɛ cuɔt juac kä tiɛl lula. Kä tiɛɛl lu la kä giɛɛr cä thaatɛ kɛ wut mi ca liɛl a cuɔt a. Lac kä Nyandeŋ yɛn yɔ̱a̱r nyɛ wuɔ̱t ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. My message dee kä yɛ yɛn diaal yɛn Nuääri diaal. Gat ti da̱ŋ diɔ̱k ti ca kuany ti te mi lo̱k kä kɛ. Kiɛ thilɛ mi lo̱k kä kɛ kɛ Nuääri. Accept them. Accept Riek Bim. Accept Riek Gai. Accept Kɔaŋ Col. Kä wä ca kɔn lät kä pɛy bɛ rɛ wut mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Nuäär lɔaacdu mä go̱o̱r mɔ. Ɛ jɛn Nuäär lɔaacdu nɔmɔ wut ɛ yua Kɔaŋ Col mɔ. Ɛ jɛn Nuäär lɔaacdu nɔmɔ wut ɛ la cɔal kɛ Riek Koor Diaŋ ɔ. Ɛ jɛn Nuäär lɔaacdu nɔmɔ wut ɛ la cɔal kɛ Riek Bim ɔ. Ɛ jɛn Nuäär lɔaacdu. Thil i̱ Nuäär lɔaacdu diɛn go̱lä. Kɛ ɣöö ca lɔcdu bä mɛ satisfy the satisfaction of your heart. Ɛ ɣöö ca wut Nuäär ɛ nööŋ point blank. Tëëkɛ pa̱a̱t ɛmɛndiɛn ɔ, tëëkɛ pa̱a̱t ɛmɛndiɛn ɔ, ɛ none of your business. Ɛ lo̱ŋ ca nööŋ ala wut Nuäärä. Ɛ jɛn ɛ kulɛ pay kɛ kɔn diaal. Ɛ ɣöö lɛ ŋun ɛ Riɛk Macar wi̱i̱ a nööŋ ni jur ɔ. Kä kɛ kɔn ci li̱w tɔ̱ kä ɣa̱c ɣöö. Aa? Cua wä lät kä kɔn ɛ wut Jäŋä. Ci wut Nuäärä mi cuŋ kɔn kɔɔrä kɛ 30 some years. Cɛ lät kä kɔn ɛ pɛy bɛ rɛmɔ. Lo̱k ɛ wä lät ɛ jɛ kä kɔn kɛ mɛ lo̱k ɛ kä kɔn ɛ mɛ ŋäc jɛ nɔ. Kɛ tiɛɛlɛ ko̱ŋɛ jɛ nɛ cɛ wut Nuäärä wur dɛ raa kuäär gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ba la wä ŋic ɛ Ja̱a̱ŋ, ba la wä ŋic ɛ Ŋɔɔk, ba la wä ŋic ɛ Tɛɛt, ba la wä ŋic ɛ Ban Mabanian, ba la wä ŋic ɛ Kumani, ba la wä ŋic ɛ Bär, ba la wä ŋic ɛ ti la cɔal kɛ Jäbäni, ba la wä ŋic ɛ ti la cɔal kɛ Tapothani, ba la wä ŋic ɛ ji̱ kui̱ Jubɛ. Kuɔ ci Riɛk Macar ɛ go̱r ba rat dɔ̱diɛn ɛ ba jɛ recognize. Mi la wut Nuäärä when he's alive. Cɛ jɛ go̱r. Go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ jɛn bia raan ɔ. Ɛ jɛn bia thir Nuäärä mɔ. Ɛ jɛn bia everything kä Nuäärä. Ti diaal bakɛ la dɔɔdɛ. Cɛ wut Nuäärä mi dɔ̱diɛn cɛ jɛ go̱r. That's the reason why cɛ wut Nuäärä no̱o̱ŋ kä Makal. Ya derɛ 2% tɔ̱tɔ̱. Derɛ kɛ la ben cam a bɛ wec lɛ ben la ti Riɛk Macar ɛ go̱r. Ti Riɛk Macar ɛ go̱r. Ca kɔn wä lät kä pɛy bɛ rɛ wut Jäŋä. Lam ni wi̱i̱ duaak wulɛ piny kä cäri gɔaa. Deri yɛ lar a puc a wä mɛn ca lat a Salva Kiir Mayardit i̱ a duer. Aa? Ji̱n wut ɛmɔ mi lar jɛ a duer a ci lɔcdɛ bi tɛɛr i̱ ca Riɛk Gai Koor Diaŋ no̱o̱ŋ. Kä ca Kɔaŋ Col raa lɛ ca jɛ no̱o̱ŋ kä ca Riɛk Bim ca jɛ no̱o̱ŋ. Bakɔ liɛl i̱ cuɔt juac. Bi riŋ kä giɛɛr ciɛ bol amandan a te liɛl kɛ yɔɔk. Te liɛl kɛ juat mi a lac kɛ Nyandeŋ yɛn yɔ̱ɔ̱r yɛ wuɔ̱t ban jal pay dhɔt ti kɛ kɛn go̱o̱p la ri kɛ thoŋ na thok nɛna. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɔ ni nɔnɔ i̱ tha̱a̱ŋkun cän yɛ bä bap yɛ lɔw diaal. Kɛ lɔw tia kɛn liɛŋ a gɔaani kɛ lɔw tia thi̱n tɛtɛ gat tɛkɛ kɛn ɛ bɛ la rɛy ɛ thɔr biɛlɔ. A lɔw ɛ go̱o̱rɛ jɛ dee Riɛk Gai Koor Diaŋ ɛ dee näk bɔ. A lɔ lat ɛn ti ŋuan ti jɛ la ɣöö ai. Kuɔ nyier ɛ cɛ lɛ nyier Riɛk Gai Koor Diaŋ ni ɛ Salva cɛ nyier ɛnɔ. Ni ɛ Salva cɛ nyier, nyier ɛ cɛ nyier Riɛk Gai Koor Diaŋ mi wä lɔɔkä kɛ jɛ kɛɛl. What's wrong with this guy? What's wrong with this guy? Ɔ mi tëëkɛ wä lɔɔkä mi dɔ̱diɛn mi ka̱n nɛn cip kɛ galu rɛ̈dä. Thilɛ lɔaadädiɛn gɔlä bi tha̱a̱c Riɛk Gai Koor Diaŋ mi ca nöŋ yɛ mi bia nhɔk. Nhɔakɛ jɛ kɛ ciöt mi la cɔal kɛ Nuäär. Ɛ la Galuk te da̱a̱ lɛlɛ i̱ Nuääri ɛ kɛl. That's it. Mi lo̱k ɛ Riɛk Gai Koor Diaŋ wɛl ci Nuäär ɛ kɛl. Ci Nuäär ɛ kɛl. Mɛ te puɔ̱ny nɛ mɔ Galuk rɛk lɛlɛ yɛ la diɛl guɛ yɛ lɔk. Cu ɣän cä duŋdä cä jɛ nɛn ɛ gɔaa. Wut mi lo̱k Gai, wut mi lo̱k Riɛk Gai Koor Diaŋ rɛy lɔɔkä. Ba liɛl ɛ ciek, ba liɛl ɛ cuɔk wuut, ba liɛl ɛ cuɔk juac kiɛ ba liɛl ɛ cuɔk wuut. Wut mi lo̱k ji̱ meth Kɔaŋ Col raa lɛy. Rol ji̱ kɛny kä Upper Nile. The Lieutenant General. The greatest governor of the greatest state of Upper Nile. Ji̱ meth Kɔaŋ Col raa lɛ. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän ci bä rɔn bä liɛl ɛ kiɛk, bä liɛl ɛ kiɛk juac cɛ lac kä Nyandeŋ yɛn yäär yɛ wäär ba jal pay duɔ̱ɔ̱r. I̱ ca ta̱a̱dɛ kɛ nyar puɔt ma kuɛɛ. Mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ yi liɛm. Nyäär bul bul nya cuatɛ nyäär lul tuacdɛ yök. Bä liɛl ɛ kiɛk juac nyi maar dämaar liɛŋɛ gɔaa. Mi wi̱i̱ wä ruac a ŋɔm ŋɔm kɛ ciöt wut kɛ mi la cɔal kɛ Kɔaŋ Col raa lɛy. Mi ca nööŋ ala wut Nuäärä. Kuɔ jɛ wut Nuäärä go̱r kɔn ɛmɔ. Mi lo̱k ɛ puɔ̱nydɛ puɔ̱ny bä liɛl ɛ kiɛk nya to̱ny bä, I mean, bä liɛl ɛ kiɛk wut. Kiɛ bä liɛl ɛ kiɛk juac inɔnɔ bä. Yɛ lɔw tin ŋäc jɛ puc ɛ wä mɛ ca lat ɛ pɛy bä rɛ ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit ɛ yɛ mi gɔaa. Lɔa lo̱k Riɛk Gai Koor Diaŋ ɔ. Lɔa lo̱k Doctor Riɛk Gai Koor Diaŋ ɔ. Gat ɛ kiɛk ɛ liɛl ɛ juac. Wec gua̱a̱r ciɛ gi̱r kɛɛl ciɛ ri kɛ Nyandiŋ a wec ciɛ mat nyɛɛr kiɛ nɛy a ruac. Gat ɛmɛ wa kɔn wä pɛth ciɛ duunda. Mi nɛy mat thil ɛmɛ tiam nɛy. Mi nɛy mat thil. Ɛ wut lɔɔkä nɔmɔ. Mi nɛy mat thil ɛmɛ tiam nɛy. Mi nɛy mat thil ɛmɛ tiam nɛy. Kualɛ kɛt a gat ɛ näärä ni gat kiɛ rɛy kɛt kɛ lac kɛ Nyandiŋ yɛn yäär yɛ wäär ruac. Mi nɛy mat thil ɛmɛ tiam nɛy. Ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ji̱ ga̱r mat kɛ can. Kɛ bol kɛ cuɔ̱ŋ kɛ wän ja̱ŋ wäth. Wiaa kɛ gueer bi bärun ɛ ɣöö wiaa ŋany. Lɔw yiëëth kɛ nɛ bär cɔy kɛ buny mɛ thim. A wec nyak rial dɛ tuɔ̱ŋ diaal tuaŋ tekä. Mi nɛy mac thilɛ mɛ tiam nɛy. Wec rɛn ɛmɛ kɔn ciɛ tɛny di naath ɛ miɛl ŋil kɛ kɔɔr. Ji̱ gaar kɛ nɛ nyɛ can dieth wä kɛɛl cua ma̱a̱rä ni nyakɛ. Cua rɛ ni lo̱k ciɔ̱ŋ gua̱a̱r kɛl kɛ ciöt mandun cua lɛ ciöt nyakɛ. Yɛn a yar puɔt bä. Ya, a jɛn i̱ ci nɛ, a jɛn i̱ ci nɛ na yiëth. Cakɔ nɛ ka yiër yiëth. Kɛ ruɔ̱ɔ̱p bɛ kem nɛ nɛ tiet kä yiëk. Cakɔ ɣöl tɔ nɛ lo̱w, cɛ lo̱w, ci nɛ, ci mɛn di jɛn da̱ŋ dhieen yɛt kɛ ro̱o̱. A jɛn i̱ ko̱r yɛn i̱ ca lat baŋ a lɔw nuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. A jɛn i̱ lo̱w. Ku a jɛn i̱ wec gua̱n i̱ ciɛ gir ce̱tkɛ Nyandiŋ. Nyandiŋ nɔmɔ lɛ ɣän a lɛr yɛ mɛc a kɔn dal kɛ lɛw thi̱n. Thalil Nyandiɛŋ anan, nam ci ko̱r yet kɛ jɛn gua̱a̱p anan. Wä lɔɔkä mi ci ko̱r yet kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p anan. A ku jiɛɛn kä Barmac, ku jal kɛ jɛn thok waŋ aban cua jɛ ɣɔɔku. Bi ben kɛ mɛ la cual kɛ, bi ben kɛ Turagɛny. Jiɛɛn kä Turagɛny dhɔr cien jiɔak a gua̱a̱ndan, bi ben kä Miakɔl dhɔr cien bi let ko̱r. Bi let ko̱r kɛ bo̱th kɛ wacdiɛn a puɔc. Cakɛ tuɔ̱ŋ a dee car walɛ bɛ ko̱r yiëth cɛn guec nɛɛni kɛ dɔɔr nyieel kɛn a dɔɔr pagaar. Garɛ guec rɛy cäŋ na ma bäär yuɛ kee kä bo̱r biɔɔŋ kɛ Panyaaŋ. Kä kui̱c ɛmɛn tekɛ Nyandiŋ wi̱cdɛ ko̱r kɛ bi yun. Cɛ lac kä Nyandiŋ nyin yäär nyɛ wäär ban jal pac dhɔ. Mi cɛ jal kɛ jɛn thok waŋ a daar. Bi ben kɛ Miakɔl dhɔr cien bi let ko̱r. Ɛn. Ku ben dhɔr ci bärɔɔni kä Jɔbaŋ. Yecu Kritho ya very a cuɔ̱ŋ. Bi Thalil cu ya. Ɛ jɛn i̱ wec gua̱a̱r cɛ gir kɛɛl ce̱tkɛ Nyandiŋ a wec ciɛ man nyɛ ki nɛy duɔl. Mi wa kɔn wa juɔc ciɛ duŋda. Kɔ mandan cɛ gir. Thalil ɛ mandan cɛ gir. Ɛ jɛn i̱ wec gua̱n ti cɛ gir ce̱tkɛ Nyandiŋ. Ɛ wanɛ man biɛ jek ɛn dhɔr baŋ ɛ gua̱a̱r bä kiɛn ɛmɔ. Biɛ jek ɛ nyɔɔk. Ciɛ nyɔɔk. Biɛ jek ɛ man, biɛ jek ɛ ciɛ nyɔɔk kä ca. Ciɛ. Biɛ jek ɛ man ɣöth nyaak. Biɛ jek ɛ ciɛ man jal pac duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ. You killing me. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in lat kɛ thok lat. Kɛ thok lat kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ wä lɔɔkä mi lo̱k riɛk ga̱a̱c ko̱diaŋ. Ba liɛl a kiɛk juac. Wut Bentiu mi lo̱k riɛk bim. Ba liɛl a kiɛk juac. Wut ji̱ Kɛnyɛ mi lo̱k wut mi la yual kɛ ji̱ meth kiɛk kuaŋ cuɔr alɛ. Ba kɔ liɛl a kiɛk wut. Yecu Kritho ya very a cuɔth. Ti kɛ kɛn go̱o̱p in lat kɛ thok lat. Kɛ thok nɛn a kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛcɛ ma go̱o̱rɛ wä bä lath nhiam wa yami. I don't care, ɛ ji̱n White Army Bentiu, ɛ ji̱n White Army Pow, ɛ ji̱n White Army Lɔɔkä, kiɛ ɛ ji̱n White Army Ji̱kɛny. Ma thiecä mi liɛŋä jɛ very clearly. Ba yɛ kulɛ da̱a̱k di kɛ ɣa̱c ɣöö mi lät yɛn ŋuani kä bi yɛn a wä laari i̱ ɣa̱c ɣöö bi̱i̱ ba. I̱ ɣa̱c ɣöö bi̱i̱ ba. Ba kɔ liɛl wun kulɛ da̱a̱k di kɛ ɣa̱c ɣöö White Army. Ba kɔ liɛl wun kulɛ da̱a̱k di kɛ ɣa̱c ɣöö. You left us no choice, but bakɔ yɛ liɔm kɛɛl cɛ ŋa̱a̱ bɛɛl. Mi no̱o̱ŋä nɔmɛ dhial kɛ jɛ. Ɛ logo duŋ SPLM kumɛ naan kɛnɛ luɔ̱tɔndan pa̱a̱t kä nyin SPLM tin bään yɛn kɛ, tin waaŋ yɛn kɛ. Mɛn daan kä ruaadɛ ɛ crime mi pɛny ni liɛl. Kä mɛn waaŋ yɛn kɛ, liɛŋɛ ti lat yɛn kɛ rɛydɛ. Mɛn kä yɛl a ja̱ laar rɔ ti yɛn kɛ dääk kɛ ɣa̱c ɣöö. But mɛn waŋ yɛn bieyni luɔ̱tɔndan kɛ nöök kumändan mɛn waŋ yɛn kɛ. Lɛ yɛn a lar ɣöö bi̱i̱ bä IO. A duŋ cial a lɛl bä bi̱i̱ bä White Army dɔl a gɔaa. Lɛ yɛn a wee bi̱i̱ bä IO. Bi̱i̱ bä IO. Ram lo̱k Riɛk Macar. Bakɛ liɛl a tɔŋ. Bakɛ ŋul a lɛl. Bi̱i̱ bä White Army. Bia tok bi̱i̱ bä White Army. Bi̱i̱ bä IO. A lɛ wee tɛɛr yɛn ko̱o̱r da̱ŋ rɛw. Ce̱tkɛ mëë cä lar cäŋ ŋädan i̱ yɛn White Army cia rɔ jakä ja tɛɛr yɛn ko̱r da̱ŋ rɛw. Tɛɛr yɛn ko̱r Riɛk Macar kä bi̱i̱ ba kä ɣa̱c ɣöödɛ. Kä tɛɛr yɛn White Army dhɔaalɛ ca yɛn ca dhɔl yɛ. Bakɔ liɛl wun kulɛ differentiate di. Kä mɛn cia committed kɛ rɔa mɛn cia committed logo dan duŋ SPLM party mɛ naan. A jɛn bɛɛr jɛ nuɔp. A jɛn Junub mɛ naan. Dee rɛ respect bä. Kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ kumɛ. Dee rɛ respect kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ kumɛ. A duŋ cia cu kuɛk ni jɛ ɛn SPLM anan, SPLM anan cia jɛ kuɛk, cia jɛ kuɛk. Ku yɛn a lɛ bä waŋ a la SPLM, a thilɛ luɔt mi tekɛ bɛɛr thi̱n, a thilɛ kumɛ tekɛ bɛɛr thi̱n. Derɛ la gɔaa. Bandan cia flag duŋ South Sudan ti yɛn a burn. Kä burning the flag of your own nation is a crime. One of the crime take a maximum of 30 years sentence. Mi ci kän a ka liɛl ni muɔnɛk. But mɛn kualɛ ruac jɔɔdɛ jɛ ni ɛn walɛ. Ruac a jɔɔdɛ kä ɣöö mɛ ku yɛ la wen ɛnɛ ti yɛn kɛ separate kɛ IO kɛ jɛ mɔ. Jɛn ku la ni separate wun kɛ IO. Thilɛ yɛ separate kɛ IO kɛ ɣöö cia nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. I̱ kɛ yɛn supporter of IO of Doctor Riek Machar. Cia jɛ lɛl. A jɛn ɛ ku yɛn bɛɛr la waŋ i̱ viva IO, i̱ viva White Army. Ram lo̱k Riek Machar i̱ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu i̱ cam yiɛc diaal. Bäth Bol Guandɔŋni, wut mi la cual kɛ Gat Ɣöth May, Lam Both Dɛŋ, Kɔn Cuɔr Alɛ kɛ cam yiɛc diaal. Ŋɔm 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 bia lac bia thok te nɛy kɛ Nasir nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Viva IO, viva Riek Machar. Wa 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 wa. Ma nan ciɛ lac ni gat. Mi la liŋ ni ɣɔɔ mi la lac a lac a lac a lac mi cia ku nööŋ ɣä ta̱a̱ pa̱ny. Kuɔmɛ nan mi ca yɛ cu nɛn a riey nhial. Waŋ yɛn ɛ kä rɔ yɛn ni viva kä ca yɛ näk di yɛn wee ca innocent näk. Kä you are too dangerous to society. Di yɛn wee ca innocent ni ca kɛ näk. Kɛ ɣöö lat yɛn ni jɛ la ɣöö cia jakä ja̱ ca wä raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɛn dan ba jɛ consider puc ɛ wun ɛnɛ White Army thilɛ kɛ dɛɛ kɛ nɛ IO. Kɛ wä puɔ̱nydɛ IO ɛ jɛ ni luakä kɛ ko̱r kɛ 2013 ɛ White Army. Without White Army kɛ 2013 ci Riek Machar dee kac raar kɛ 2013, ci Riek Machar dee kac raar kɛ 2016, ci Riek Machar dee survive. Without White Army. Ɛ jɛn ɛ kual a lar ɣöö thilɛ White Army dääk kä Mandɛɛŋ. A mi muɔc kɛ Mandɛɛŋ kɛ mi ci nyar puɔt ma kuëë pan ɛ ɣöö jɛn headquarter ɔ te wun ɛ cual kɛ thok cuɔl luaak tëë thi̱n. Kɛ yɛ kɛɛl. Kuɔn duɔl ëë cia duɔl ëë cia lath kä social media. Diɛ wä jɔ dol yɛn a raŋ ɛ kɛt dol yɛn a raŋ ɛ mi ya dol jɔ yiër kä dol yɛn a puɔ̱ny ɛ kä Mandɛɛŋ. Ɛ jɛn ɛ ku riey nhial ɛ ce̱tkɛ nyal puɔt ma kuëë kɛn ɛ mi ŋa̱t kä tɔŋ ilɛ mi bok ɛ Mandɛɛŋ. My message dee jɛ nɛ yɛn cia jɛ nyuɔth South Sudan government that ɛn ɣöö thilɛ yɛ dääk kɛ IO. Kɛ logo message ɛn cia lar viva IO, viva White Army, ram lo̱k Riek Machar bakɔ liɛl ɛ ŋɔth. Yes, bakɔ liɛl ɛ ŋɔth bä. Bakɔ liɛl ɛ ŋɔth bä. An tämɛn mɛn bi tuɔɔk ɛ jɛn ɣöö kuɛ rua wuɔc ɛ ku dholi. Cuarɛ la wi̱i̱ a ta̱yɛ liɔm liɔm ce̱tkɛ jɛ lam ni kɛ dholi kɛ mɛn kɛɛl. Kuɛ cuɔ̱ŋ ala wä kɛ yɛn wuni ti jäl kɛ mɛckun kɛ IO dun kɛɛl. Cuarɛ la wä kut gan a biarɛ wä tɛ̈ɛ̈ kɛ gaat kɛɛl. Ba gaat la wi̱i̱ a na̱kɛ ba mɛn la wi̱i̱ a na̱kɛ. Kuɛ cuɔ̱ŋ ɛ gɛy nyɛny ce̱tkɛ tiɛɛr mi ci gua̱n a ta̱a̱r. Kɛ ɣöö tiɛɛr mi ci gua̱n a ta̱a̱r tiɛɛr ɛ cuat ca dɛk a jar puɔ̱t ma kuɛ la guic ni yɛ tɛny ci Yecu Kritho ɛ vɛt ɛ cuɔ̱ŋ. Tiɛɛr kɛ kiɛn go̱o̱p lar kɛ thok na. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ thilɛ kɔn dɛɛk ɛ tämɛ thilɛ ɣa̱c ɣöö dɛɛk kɛ mɛn ca nyoth ɛ dhɔɔl kä social media waaŋ kɛn logo duŋ SPLM te bɛɛr SPLM thi̱n te logo SPLM thi̱n party led by the president kä Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit. Cia jɛ waŋ a crime mi pɛn a ral anɛ kɛn a nyar puan ma kuɛ. A jɛn te lar yɛ mɔ. Cia nyoth thilɛ yɛ dääk kɛ IO. Therefore ba yɛ yik nyuɔth mi ce̱tkɛ nyar puat ma kuɛ kɛn ɛ mi ŋa̱t kä tɔŋ yɛ liɛm. Nyäär bul bul nya cuatdɛ nyäär lul tuac dee yiook. But cuarɛ rɔ thiek a gaat. Cuarɛ rɔɔdun thiek a gaat kɛ ɣöö cia jɛ prepare kɛ yɛn ji̱ IO. Bia kɛ tɛr kɛn ko̱r da̱rɛ ko̱run yɛn White Army. Kɛn a ko̱r Riek Machar bia kɛ tɛr. Fine. Kuɛ rɔ woc ku dholi. Cuarɛ la thiek kɛ dholi. La bɛ ruan nɔanɛ. Kuɛ tɛn kä Mandɛɛŋ. Noŋɛ nɛy ko̱r. Bakɛ yɛ noŋ ko̱r. Cuarɛ la wä rɛy gan kä kɛt bɛɛk. Cuarɛ la wä rɛy gan kä mi la cual kɛ jiɛk miɛɛr. Cuarɛ la wä kä Malual kä cuarɛ la wä kä Makɛr kä Guak kä cuarɛ la rɛy kä Burɛ Biɛc. Wa ca gaat naŋ thi̱n ɔ. Kuɛ te rɛy tɔ̱rɛ gua̱ndan jo̱o̱ yiër wa kɔa kä jo̱o̱ nyɛr bo̱o̱ŋ kä rɔk rɔk kä dhik dhik kä kɔt ma thiɛk yo ma thatha. Ti lɛ kiɛn go̱o̱p ila dɛ kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ma thok jɛ dɔ̱diɛn ba opinion kä bä jɛ lath nhiam Lieutenant General James Kɔaŋ Cuɔr Alɛy, the great governor kä great state of Upper Nile. Kuäär cɛ jɔɔc a puc a wä nɛnɛ Upper Nile, Eastern Upper Nile kiɛ Eastern Nuäär. Cɛ tekɛ puɔthɛ. Cɛ tekɛ puɔthɛ ɛ jɛn kulɛ yath kɛ White Army mɔ. Kɛ ɣöö White Army ɛmɛ tëë ɛn tämɛn ɛmɛ la commissioner la ka kuany ɛmɛ. La commissioner la kɛn wi̱i̱ a ko̱o̱l rɔk kɛ kɛ. La liɛl commissioner la kɛn kɛ diaŋ ŋɔth. Thin ci puɔthɛ cɛ di̱t dee wi̱c kä Eastern Nuäär kä ka̱nɛ ni kɔn da̱ŋ ŋuan, Maiwut, Lɔŋɔcuk, Wulaŋ and Nasir. I suggest as my opinion. Ɛ ɣän ni this time thin puɔth ɛ ŋotdɛ. Ɛ ɣän ni military general ɛ jɛn ba nööŋ ala commissioner ɔ. Kä my opinion, Gɛr Ɣal. Kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c Gatluak duŋ ɛ Duŋɛ military general mi te kɛ dec dee wec cäŋɛ pan. Min ku puɔth la käp kɛ ɣöö puɔth a ba nööŋ kä kuac luaak thuaanɔ. Kɔmɔndɔrɛ. Di jɛn dee nööŋ a lam mi la cual kɛ commissioner duŋ kuac luaak thuaanɔ mi la wun wärä. Puɔth a ba naŋ kä Wulaŋɔ. Kɔmɔndɔrɛ mɛ naŋ jɛ mɔ a jɛn bia commissioner mi la wut nɛɛni la cual kɛ Ciɛlɛŋ. Mi general. A yɔl ca bi lɛ yak a wa yam bɛ ba ŋa̱c ɣöö ɛ jɛn la jɛ thɛt. The same thing nɔnɔ mäni may wut. Ɛ wi̱c can puɔt buɔ̱p nööŋ ɛmɔ a ba jɛn the commander of the area kä ba jɛn commissioner of the may wut. Fine. Inɔ ba dak tuut dee ba liɛl a wä yɔ raar ba gar mi dɔ̱diɛn kä gaat ciɛ Nyajaani kä gaat ciɛ Rɛŋ kä gaat ciɛ Nɛbaar. Ba nööŋ mi general. Ɛ jɛn ko̱r cuɔl giɛt ba nööŋ ala general ɔ. Kä jɛn ba nööŋ ala commander ɔ kä jɛn ba nööŋ ala commissioner ɔ. That's fine to me. Ɛn tiɛl ci puɔth ɛn ɛmɛ ci wi̱cdɛ wä raar. This is my opinion i̱ yɔ kuäär. It's not a order, it's my opinion kä ɣän ci bi rɔn bol. Kɛ ɣöö commissioner i̱ cäŋ kɛn riɛk kɛ wac ɣaami. Ŋuath kɛ liɛl yɛn. Ɛ jɛn kua riɛk ga̱a̱c la moc kɛ kuuɔ a wac ɣaami. Duŋ ɛ commander duŋ puɔthɛ dee wec kä commissioner. Cɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛ jɛn lac ɛ thɛt. This is my opinion, Lieutenant General James Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ. It's my opinion. Ɛ ɣäni kɛn four county kä Eastern Nuäär, kä Eastern Upper Nile. Puɔth ni diaal tɔ ba nööŋ tɔ. Ce̱tkɛ puɔth ɛ te wä ya̱r a diw. Ce̱tkɛ puɔth ɛ te ni kɛ mɔ inɔ. A commander a ku ben a la gat kuany lual thuan. Ɛn puɔth ɛ ba lath wä ya̱r a diw ɔ. Kiɛ kä wun ki̱i̱r kiɛ kä pök. Ɛn ni puɔth ɛ bä ben ɔ. Ciɛ puɔth ɛ te rɛɛk ɛn tämɛ. Mi commissioner ɛ cɛ cu ben a la commander ɛ cɛ cu ben a la gat kuany lual thuan. Derɛ cua jɛn the guy of the puɔth kä jɛn the commissioner duŋ rɛɛk. Bi wec bɛ gɔaa ba ŋa̱c ɛ jɛn gat kuɔth ɛn ɛmɔ ɛ jɛn cuɔl ɛn ɛmɔ. Gula jɛn kɛp dec ɛmɛ kɛɛliw kä jɛn ca nöŋ ala commander ay ba kɔn yɛn. Thil ram bi la bä rɛɛk ɛ mac. Cu ɛ kɔaŋ. Thil ram dee bi rɛɛk ɛ mac ko̱ŋɛ yɛ jɛ la yɛ thil ɛ gat ɛmɔ bɛ mac da bäny ɛn ɛ luaadɛ. This is my opinion. Ɛ jɛn ɛ guɛc jɛ kä ɣöö mi nhɔk jɛ puc. Deri kuäär ni Salva Kiir Mayardit deri opinion ɛmɛ deri ɛ ka̱m jɛ. Ɛn ɣöö ci puɔth ɛ di̱t ɛ te ɛ pa̱ny. Therefore bä general commander bi puɔth naŋ ɔ ba gat Wulaŋ. Commander bi puɔth naŋ kä Nathɛr ɔ ba gat Wulaŋ kä kɛn bä kuany tɔ ɛ la commissioner. Puɔth ɛ bä naŋ kä Maiwut ɔ. Either nööŋ kɛ wi̱can puɔt buɔ̱p a la commissioner duŋ Maiwut. Puɔth ɛ ba naŋ kä mɛ la cɔal kɛ ɛ lɔŋ ɛ cukɔ ɛ ko̱r cuɔl gi̱i̱t go̱ŋ ɛ jɛn biɛ a wëë la commissioner. Bi ko̱r cua gaay bɛ cua commander of the force kä ba commissioner. Bi wi̱can cua commander of the force kä Maiwut kä ba commissioner. Bi cuɔl kiɛ gat luaak ram ɛ ci ben ɔ ba gat kuany luaak thuan kɛ jɛn bia commander of the force kä jɛn bia commissioner. Bi bo̱th Bol Gua̱n Dɔɔk ca lac kä jadɛn yɛn yar nyɛ wuɔt ba̱ny. A jɛn ba no̱o̱ŋ a la gaay commander ɔ kɛ jɛn bia commissioner ɔ kä Golden County. Yɛ cok kɛ thok ya bɛ ya lac yɛ lac. Lac yɛ lac ca lat ɛ cäŋ ran kuan wä lat ni thiec yɛn. Thiec yɛn dee lat ɛ bɛ muɔ̱ny ni ɣä do̱r ba däk. Yɛn kɛ tete kä third floor, yɛn kɛ tete kä ground, yɛn kɛ tete kä puɔth, yɛn kɛ tete kä mother sucker. Here we go. Tete kɛ kɛn go̱o̱p bi lat kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na na kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn suggestion ɛn go̱o̱r ɣöö my opinion ɛn kamɛ ji̱ kuäär ni ji̱ meth kɔaŋ cuɔr a lɛ. To serve the mi la cual kɛ life ba commander ba yi̱k nööŋ la dhim ɛn la ɣöö mi tekɛ guɔ̱r ɛ jɛn ba nööŋ ɛ la commissioner right now kɛ Eastern Upper Nile. Kä my opinion, bi stabilize of the living style bɛ rɔ kulɛ settle. Kɛ ɣöö bi wa̱i̱ ɣa̱a̱mɛ dual kɛ jɛ ɛ dec ɛn gat la commissioner. He doesn't play game. Gɛr ɣöö ba la wi̱i̱ juɔc kɛ ni käraar. Ciɛ puɔ̱nydɛ mɛ la cual i̱ ji̱ meth gat luaal lɛw. Ɛ ɣän la liɛl ɛ diaŋ ŋuath kɛ cäŋ ɛ. Kɛ ɣöö yɛ lar yɛn a yiëë ca yiëë ba liɛl ɛ duac mac ca pa̱ny. Wëë nikɛ. Same thing nɔ yɛ riɛk ga̱a̱c kɛ luaak ca yiëë mi ci jiɛn ɛ jɛ la ɛ thɛk thɛl la tɔ̱diɛn gɔlɔ. Ci man piny jiök ɛ jur yɛ ga̱a̱c guamɛ yɛ. Kä duŋ ɛ jɛ rɔl mi la duŋ commander, duŋ ɛ jɛn commander of the force kä Wulaŋ ɛ cɛŋ ɛ pan. Kä jɛn commissioner. Dee man piny ɛ wä nɛ mi nɔmɔ, absolutely no. No, kuɔŋɛ yɛ baŋä la thiecɛ. Ti kɛ go̱o̱p la kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiecɛ dɔ̱diɛn go̱o̱r wä bɛ la nhiamdan kɔn nɛy diaal ɛn te kä Western world. Cä lar pan kä jɛ nɛy diaal ɛn te kä Canada, kä US, kä Australia, as well as Europe. Ɛ tämɛ cɛ tekɛ naath ti ci rɔɔdiɛn rialikä ɛ tämɛ pa̱ny ti la̱t kɛ business. Kɛ riɛk ɛ ji̱ tuɔɔk cäŋ ɣɔɔ kä Kuany Luaak Thua̱a̱ŋ. Kɛ riɛk ɛ ji̱ tuɔɔk cäŋ ɣɔɔ kä Wulaŋ. La̱t kɛ business ɛ täämɛ pa̱ny. Tha̱a̱ŋ White Army, they do not know ɣöö tëëkɛ nɛy ti la̱t kɛ business behind them. Lakin pek picture ilɛ kɛ ruac wee a thur gua̱a̱r i̱ cakɔ dee ni da̱ŋ ni käp i̱ cakɔ wulit käp ti ci kɔn kɛ ŋäc i̱ ci tuɔɔk i̱ ci ŋot te ni di. Ba yɛ kulɛ ben bi lany pul bia yio̱w kulɛ jak. Is a business now behind White Army. La̱t jɛ a tha̱a̱ŋ nath a täämɛ pa̱ny. Ca nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan ca kɛ identify. Kɛ ɣöö ca fake news ci kɛn a jäkä raar. A ca kɛ jäkä yio̱w anaan ni kä Canada. Ca kɛ jäkä yio̱w anaan tho̱ŋ ami. Ci kɔn a tëëk kɛ mi ci nɛy naŋ mandan. Cakɔ dee ni SSPDF ci nɛy kɛ wä käth. Ci nɛy kɛ käm mani wulit. Kä picture naan an cia nɛn mɛn deeth kɛ ji̱ buɔ̱n raar thi̱n. Ɛ jɛn wä ya̱r a diwdin kɛ kɛ nɛy diaal tɛ kɔn tɛ ca näk kɛ March 4th. Ji̱ buɔ̱n tɛ ca duɔl gua̱a̱k kɛl kɛ March 4th. Cɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ tämɛ nɔmɔ ta̱a̱ pa̱ny wa nɛy ti kän picture naan wä kän kɛn ɛ nɛn wa kä bi lany pul yɛ mi pay tuɔɔk pan kɛn ɛ pan kɛ jɛ, which is lie. Now, people, they are running business. Mɛn kualɛ lar ɣöö ko̱r White Army kiɛ ko̱r ji̱ ɣa̱c ɣöö mɛ ciɛ mi bi tiap kɛ ɣöö ji̱ ka̱a̱cni diaal. Ji̱ fake news diaal, they are there. Ku gua̱a̱th mi li̱w raan thi̱n a wa jɛn gua̱a̱th a ba kuɛn cam thi̱n. Ɛ tämɛ lɛl yio̱w lɛ gɛn kä yɛn tämɛ yɛn ji̱ raar ti nan. Ai, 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 mi a ca lat a gaat kɔn i̱ ciɛ nɛn ni nyamaar ɛ kuɛ. Ai, ai, ca ji̱ SSPDF ca dee ni Salva Kiir Mayardit nyamaar ca kɛ kɛp. A tämɛ, tëëkɛ yio̱w lɛ kuth dhiec cɛ wanɛ bä kɛ jak wä, wä, wä. Wee kɔaŋ ni ɣä Gambɛl den la gat ɛmɔ. La̱t kɛ ni fake. Ciɛ thok yiëër ɛ ca nyuɔ̱th pan ɛn ŋa̱cä ko̱r wa kɔa. Ko̱r wa kɔa thilɛ pom mi ci pom Kiɛɛr. Thilɛ pom mi ci pom Kiɛɛr. Nɛy da̱a̱r ɛ wä tiɛ thuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ gat ɛ jäl kɛ RPG kɛ gat ɛ jäl kɛ ŋut dɔ̱ŋ ciakä nɛn. Ko̱r wa kɔaŋdan. A jɛn kɛt bɛɛk ɛmɛn te nɛy thi̱n. Bakɛ wä kä pa̱a̱n a nyaŋ gua̱a̱th te ma thi̱ji̱n thi̱n bakɛ ben kui̱c. Okay? Nɛn raan ni kä pa̱a̱n a nyaŋ, nɛn ni kä kɛt bɛɛk, kä nɛn raan kä kɛt bɛɛk, nɛn ni kä pa̱a̱n a nyaŋ. Thilɛ pom mi ci pom Kiɛɛr. Okay. Kä pom ɛ jäl dhɔl thi̱n ɛ wä kɛn kac kac inɛnɛ. A wa nɛmɛ jɛn gua̱a̱th in diɛɛrkɛ, a wa jɛn gua̱a̱th in diɛɛrkɛ. Cukɛ kulɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Gua̱a̱th raan a mi ci wä ni jɛ rɛc. Ca mi ka̱n tuɔk ni jɛ kɛ diɛɛr. Di̱t ŋa? Kɛ ɣöö ko̱r wa kɔaŋdan ɛ plate, pomdɛ ɛ plate. Ɛn mi kui̱ci Kuac Lual Thuan ji̱n a wi̱i̱r mɔ. Mi ŋäc ji̱ Kuac Lual Thuan a ŋäc ji̱ a wath kɛ ca̱r ɛndan a ŋäc ji̱ a gɔaa. Ji̱th ala ji̱th kɛ ji̱ wi̱i̱ kä pa̱a̱n a nyaŋ bi kui̱ci nɛnɛ. Bi riɛŋ ŋa̱c ji̱ pom ko̱r wa kɔa ciɛ mi luäŋ luäŋ. Ɛ plate. Ɛ plate. Simple. So ran kɛ yio̱w ɛn tämɛ behind White Army a tha̱a̱ŋ nath ti ci rɔɔdiɛn jek. Ba rɔ wä thur kɛ mɛckiɛn thɔm wɛɛr, ba rɔ wä thur kɛ RPG nikiɛn, ba picture tëë wal tëë ca thur ba kɛ nyɔk a läth raar. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ti ŋuan kɛn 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 dɛn ba wee tëë mi ji̱ di̱t mi ji̱ tuɔɔk. Liŋ ni ɣöö ta̱a̱ pa̱ny cɛ dee ni kukɛ weth rɛw kä Kuac Lual Thuan. Ɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ. Ɛn ɛ ɣöö kualɛ dhi̱n ni dee ca wä lɔcdiɛn bä. Dee mi kulɛ wä ni jɛn kɛ wä wen ni kä ma lual wen ni kä mi la cual kɛ jɔkɔw. I̱ wa ilɛ tha̱a̱ŋ rɔɔl ɛ weth rɛw. Aŋa lär yɛ mɔ. 12,000 ni ya nööŋ dhiet kɛ ni yɛ. Bä kɛ la 8,000. Ca 4,000 nyɔk ɛ mat thi̱n. Kɛn thɔr biɛl in tämɛ bikɛ jal kɛ pɛth kɛ kɛn nhial ɛ kɛn season i̱ ben. Ba make sure ca Wulaŋ ca jɛ moc kɛ enough force, enough dubab, enough wulit, enough texture, enough majrothni. Inɔ mɛ Nathɛr mɛ ma lual gawoth kɛp kam ɛ ŋot ɣɔwɛ. Ɛ jɛn ɛ lɛl kɛn ta̱a̱ pac all the way to Maiwut. Kɛ ɣöö mi wä raining season wä ben rɛl run yala bɛ wä jek kä Kuany Lual Thuan tëëkɛ equipment mi ci nyieth yio̱o̱k. Kä Wulaŋ tëë equipment mi ci nyieth yio̱o̱k. Kä ma lual inɔ. Ɛmɛn ni jɔkɔw. Mi luni ɣöö tëëkɛ nɛy ti ran kɛ fake news behind you right now. Yɛn White Army ti kua yio̱w gɛn gɛn a kɛ ɣöö kac cärɛ kɛ nyieth yio̱o̱k kä mi la cual kɛ Naath TV, Nathɛr TV, Luec TV, Diɛlɛŋɔ TV, Naath in Europe TV, Naath in Libya TV. Mi yuali kac, mi yuali kac, mi yuali kac. Fake news. Kua nɛy tin kuec kɛ ŋu? Kua nɛy tin kuec kɛ ŋu? Kua kɛ lɛ bi lany pul kä outside world. Especially kɔn nɛy ti kä outside world tini. Especially mɛn ɛ innocent ti kɛ kɛn kua target tɔni. Ŋa̱cɛ jɛ dee wut ɛ ŋa̱cɛ wä thilɛ mi ci tuɔɔk kä Kuany Lual Thuan. Kɛ kɛn in a ti. Mi ca nany dec ni ca kä käp. I̱ ca dec ni ti jɛn wäl bä ŋuan käp. I̱ ca guic ti diaal tɔ. Bi mɛn diaal ti yɛn ɛ thɛn ti kä company tin go̱o̱r ɣöö ɛ thuɔ̱k wä gua̱a̱dɛ. Bikɛ yio̱w bin thop bikɛ thuɔ̱k. No, ciɛ thuɔ̱k. Ɛ kac. Bɛ lun wä bi yɛn ɛ careful ta päny yɛn mɛn diaal, especially mɛn. Ɛ ɣän bi ruac kɛ yɛ mɔ, mɛn ɛ tekä Europe, mɛn ɛ tekä Canada, mɛn ɛ te dhɔr mi la cɔal kɛ United States of Australia. Kɔn ni duɔ̱ɔ̱r giɛc kɛ gɔaa bi thar a ŋa̱c a gɔaa i̱ ɛŋu. Kä ji̱n puɔ̱nydɛ mi kän yɛ ruac kɛ jɛn ŋuɛ̈n ma kan ɛmɛ naan bä kän yɛ ruac kɛ jɛ yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱. Do not talk to anyone. A gat ma kan ɛ ji̱ wä kac kac ɛ la jɛn. There is a lot of lie right now kä social media kɛ jɛn ko̱r kuany lual thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kua yio̱w generate kɛ jɛ ɛ ji̱ problem ni. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän ɛn duɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ pan ɛ gɔ̱a̱r kɛ na̱a̱k kä burɛ biɛy. Ɛn kä burɛ biɛy mëë cakɛ la guic kä register pan tëëkɛ mi la ciöt a yɔt piny inɛn a yɔt kɛ mi la ci ce̱tkɛ dɛɛ ma lɛk dee mi la ciöt a yɔt piny ce̱tkɛ dɛɛ ma lɛk lɛ car kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c. Cä kulɛ wä wa gar Riɛk Ga̱a̱c gar ɛ American citizen. Ɛŋu derɛ wä go̱r ɛn gua̱a̱mɔ cu gar kɛl ɛ kulɛ jiök ɛ wurɛ dɔ̱ŋ jɛ kuɛn kɛ ciek ɣöö thilɛ gua̱a̱ bɛ ŋa̱l nööŋ ɛn ɛmɛ kɛ Trump lo̱k ɣöö nööŋ ɛmɛn. Ɛn yɛn ɔ dɔ̱ŋ jɛ kuɛn kɛ ciek bɛ lo̱k ɣöö bɛ ba̱ny rɛy da̱a̱c ɛ ba̱a̱ŋ dɔ̱ŋ cia wä gɔ̱a̱r piny. Mɛ wa̱a̱ bɛ nyɔk ɛ dil gua̱c cä jɛ ma cɛ wee ma jɛn gal wur ɛmɔ. Ɛmɛ lɛ ciöt a yɔt piny ɛ dɛɛ malɛ kä lony kɛ ŋui̱. Ɛ jɛn ɛ ŋuɛt ɛ gaak kä wee mɛ tɛth thar ciɛ mɛ tɔ yak raar ɛ rɛ yak pat ba kuɛ kɛ nɛc mi gat kä tɔŋ iliɛm. Mɛn ɛ ɣän nyɔk ɛ waŋ lä kɛ päl piny kä la̱a̱ny according to the line. Cua ciɛk thar mi yet kɛ ɣɔk dɔr cuɔl diɛt cua nyɔk ɛmɛ nɛɛn ɛ ca wee a jɛn bar nan ɛ lɛ ɣɔk dɔr ɛ ca wee ciɛ ɣɔk dɔr kä mi ci thar a thiek ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔk ɛ wee bɛ kɔ lɛl kä cɛ rɛ kɛ jɛ wee kä tëë mi̱em ti yɔt yuɔ̱ɔ̱t te yɛ miɛ ɣɔk dɔr. Nɛ yɛ nyɔk mɛ bɛl nɛ yɛ cu kamera wäk ɛ wä, cu kamera wäk ɛ wä mɛ nani nyɔk alɔ kɛ pɛl piny yɛ. Kä guɛy jiɛ jɛ mɛ yɛ kɛ jiɛ mith kä lual a ciɛ. Ɛ ta̱a̱ dɛ kɛ kä lual ɛ ɣɔŋ guɛy jiɛ jɛ mɛ ɛ. Tuɔy yey tuɔy yey. Nya ŋuɛn ŋuɛn camɛ na kä dhɔŋ nɔnɛ. Ba lɛ kɛ ka kui̱ yey tuɔy yey tuɔy yey. Ci jiec mi tuɔy yey jiec kä lual ɛ yɛ wä yɛ wä wrong with this guy ɛ nɔ. Mɛ nɛ ni nyɔk rɔ wä wi̱i̱ lany ko lany lany. Kä ni ɛ kuac lual tha̱a̱ŋ di ɔ yɛ thilɛ ŋuɛn ni dɔ̱thin. Kɛ ŋuɛ̈tni diaal dɔ̱ŋ wuni kɛ dee kɛ ŋa̱t kɛ ŋuɛ̈tni wuni kɛ dhɔl wuni. Cikɛ män bit, cikɛ män bit kɛ gua̱a̱r ɛ gua̱a̱r kɛ na kä but ɛ biac pan. Yiec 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 cä wee a wa yam kä mɛ cä mɛ yiɛn kɛ lɛw yɛ gul wä kä rɔ bi yic kɛ. Ɛ nyal pan ma kuɛ. Ca wee i̱ wa yam mi kɛn ɛ yiɛn cä wee kä rɔ lan gar ci na lɔ dap kɛ dap a thuɔk thi̱n. Kɛ ɣöö yuam mi bär ŋuäk mi yet i̱ mi la yual iŋat mi bär ŋuäk i̱ yet i̱ däma thun iŋat ni ŋuän mi yɔ̱ŋ. Ɛ yɛn yual a bä nyɔk lɛ dee ɛ rɛ kɛ kɔaŋ mi yɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ gat. Kä nɔŋ ɛ rɛ kɛ kɔaŋ mi yɔ̱ŋ. Tëë ŋuäk mi bär mi ŋuäk däma thun i̱ kɔaŋ mi yɔ̱ŋ. Ca wudäl kɛ jɔk ɛ. Gal yɛ ku cär kɛ jɔl puɔ̱n ba kuɛ. Mɛn yi ɣɔk dɔɔr ku wä kɛ laany. Mɛn yi riɛk ga̱a̱c la wä kɛ laany. Mɛn yi tuɛy jiɛc in yual i̱ ji̱ gal wal la wä kɛ laany. Kä lɛl a däma thun i̱ kɔaŋ mi yɔ̱ŋ la lɛl a nɛn a wä kɛ laany UN cä wä. Ci wa̱i̱ ɣa̱a̱mɛ ya wä riap ala thɔk what wrong with these people. Ya wä bärɔw ni cikɛ kɛn gat i̱ ka̱n i̱ kɛ kuac lɔw. Wa dee kɛ kuac lɔw ni. Kä män kä wä la ciöt a yɔt piny kɛ yɛ kɛ dee ma lɛ kɛ rɛ gat gɔ̱a̱r yɛ ga̱a̱c kɛ luaak. Ɛ ciɛk thar i̱ thar thiek ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä mɛ yɛ ta̱a̱dɛ kɛ mɛ la yɔl kɛ gɔk dɔr cuɔl diɛɛt ɔ. I̱ kän tuɛc kɛ yɛ mɛ yɛ rɛ kɛ luaak lɛ wɛ. Ɛn bär ŋuɛk mɛ yɛ rɛ kɛ däma thi̱n kɔaŋ mɛ yɛn what wrong with these people. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la rɛ kɛ thoŋ na.